Өмірдегі кез келген нәрсеге бір жақты қарауға болмайды. Көпшілік пікірдің жетегінде кету. Немесе өз айтқаныңнан қайтпау. Тек бір жақты ойлау тығырыққа тіреуі мүмкін. Десек те, өз ойын ақиқаттың алғашқы қадамы. Жоқ, мен сенімен келіспеймін. Сонда сенің де өз көзқарасың бар ма? Бәрібір менікі дұрыс. Сен өзіңе тым сенімдісің. Олай емес. Бірақ менің де айтар өз ойым бар. Өз ойым. Сейсенбі мен жұма күндері. 7-де.